these boys do me this thing? How we go take climb this mountain now for second leg? Kai! Havertz help us equalize one goal. Mendy go mend us for back. Na wa o! Which kind boys I carry full my squad like this? Pulisic no sabi play ball again. Loftus-Cheek go carry potential wey big pass him career. Lukaku go forget him boot and sense for Inter Milan. Christensen head still dey Barca. Even Mendy wey don dey mend our post don unmend everything. Whether e forget hand glove for Senegal o, abi na... Who be that? Na your best keeper, sir. Comot for here. Coach, I no dey go anywhere. This na my opportunity to be first choice goalkeeper. You don dey mad, ba? Coach, you no fit tell me say Mendy na still your first choice after everything wey him do. You better pass am. Coach, I better pass am na. I no fit do that kind mistake wey him do for this kind important prestigious fixture. So you think say I don forget all the matches wey you sell? But Coach, my mistake no reach like this. Comot for here. My papa tell me say make I no give up until I become first choice goalkeeper. I say comot for here. Coach, my mama tell me say na me be the chosen one. You don deaf, ba? Coach, my grandpapa tell me say I dey destined for great things. Okay now, wetin your grandmama tell you? Coach, my grandmama tell me say... Coach, shebi na so you wan do am, ba? No problem. I go tell my father for you. Tell your great grandfather say I dey wait for am. Idiot. I swear, these boys no go kill me for this club. Oga Moyo Hansari, una good afternoon. Welcome to the show. Thank you, my boy. My boy. Kobala, wait first. Mourinho, how far na? How far wetin? Shebi you know say that fifth wey you dey na temporary position. Yes na. By the time league go finish, I suppose don book one Champions League spot. You never book common sense finish. Na Champions League spot you wan book. I swear you dey mad. No be me talk say I go finish top four na. So you think say I no fit go Champions League? How na? E just be like say you dey talk say Man U go go Champions League, or Chelsea go carry Premier League, or even say Chelsea go carry Champions League. Those things no fit happen this season na. Your father. Dey there dey insult me. I go finish on top you this season. No wonder your head no correct. Shebi you chop octopus tentacles come here. You think say you fit come here dey predict gibberish? Kubala, continue your show, joor. This guy dey high on tentacles. Okay, sir. On Sunday, Premier League go host one of the most important matches of the season. City go take on the Reds for Etihad Stadium. Oga Mourinho, in one sentence, describe the outcome of the game. You don dey mad, abi? Dem tell you say na exam I come write for here? Oga, answer question, joor. You no go school? Your left testicles there, idiot. My left testicles ke? Ehen, to your stupid JAMB question. Liverpool go knack Man City, and Diaz must score. Bible talk say, "My children perish for lack of knowledge." Why you dey quote Bible verse for here? Because you be one of those children wey no get knowledge. In short, with your level of knowledgelessness, I wonder why you never perish up till now. Kubala, wait make I call person. Hello? Mourinho, how far na? Na mistake up be this, abi na? Abeg, you fit loan me that your shotgun? I go like use am. No borrow am anything o. He wan kill me. Na who dey shout like that? Na one madman like that. You go borrow me? You know say I no dey borrow people gun. Okay, you fit help me assassinate person? Who be that? Sorry. Why? You go help me or not? Okay na. Where him dey live? Somewhere for Rome. Anyway, e don tey wey I wan kill that guy sef. But how much you go pay me? No worry, just do am. I dey expect something huge after City Liverpool game. Okay na. Kubala, where him dey? I no know, sir. He been dey here just now now. Thunder go fire that guy. Ehen, as you dey laugh, make you no forget to press that like button and share the video as e dey hot. As wetin dey hot? I no get time for you. Wait, where you dey go? You never tell the people wey never subscribe say make dem subscribe o.